Sevgili Sesli Kitap Molası dinleyicileri, içeriklerimizden haberdar olmak, kanalımızı beğeni ve yorumlarınızı desteklemek ve yeni hikayelerde buluşmak üzere lütfen abone olmayı unutmayınız. Guy de Maupassant, Manyetizma. Sigaraların tükenmediği, küçük kadehlerin sürekli doldurulduğu bir vakit, duman altı ve sıcaktan uyuşuk bir ortamda, yenen pek çok et ve içilen likörlerin karışmasıyla oluşan hafif baş ağrılarıyla erkek erkeğe bir yemeğin sonuydu. Manyetizmadan, Donato'dan ve Doktor Charcot'un deneylerinden konuşuyorduk. Birdenbire bu şüpheci, cana yakın, herhangi bir dine uzak adamlar garip olaylar, inanılması güç ama yaşanmış öyküler anlatmaya başladılar. Batıl inançlara kabaca karşı çıksalar da, manyetizmanın gizemi konusunda bilim adına savunduklarını söyleyerek sofu kesildiler. İçlerinden sadece biri, peşinden kızları sürükleyen, kadınları avlayan sağlam bir oğlan, gülüyor, tartışmaya girmeyi bile gereksiz görüyordu. Kıkırdayarak tekrar etti. Üç kağıt. Oldukça hin bir hokkabaz olan Donato hakkında konuşmaya değmez. Bay Charcot'a gelince, dikkate değer bir bilim insanı olduğu söylenebilir. Ben de delilik üzerine tuhaf öyküler yazarken cinnet geçiren Edgar Poe tarzı yazarların etkisini uyandırıyor. Açıklanmayan ve hala da açıklanamayan sinirsel olayları gözledi. Her geçen gün üzerine yeni şeyler bulduğumuz bu bilinmez hakkında çalışıyor ve her zaman için gördüklerini anlamlandıramayarak belki de papazların gizemlere verdiği açıklamalara fazla takılıyor. Ayrıca bunları ondan dinlemek isterdim. Siz tekrar edince çok daha farklı oluyor. Bu kuşkucu adamın çevresindekiler sanki dini bir toplantıda küfür etmişçesine aşağılayarak bakıyorlardı ona. Adamlardan biri bağırdı. Eski zamanlarda da mucizeler vardı. Ama diğeri karşılık verdi. Bu fikre karşıyım. O halde neden halen devam etmiyor? Bunun üzerine her biri hayret verici önseziler, evrende birbiriyle iletişim kuran ruhlar, bir varlığın diğeri üzerindeki gizemli etkileri hakkında pek çok olay anlatmaya başladılar. İddialar ortaya atılıyor, su götürmez olaylar hakkında tartışılıyordu. Ta ki öfkeli inkarcı araya girene kadar. Hepsi üç kağıt. Sonunda ayağa kalktı, sigarasını attı ve elleri cebinde, "Pekala, ben de size iki olay anlatıp ardından onları açıklayacağım," dedi. İşte, Etretat'in küçük köyündeki bütün erkek denizciler her yıl morina avlamak üzere Newfoundland'a giderler. Böyle bir zamanda bir gece bu denizcilerden birinin oğlu çığlık çığlığa uyanır ve "Babam denizde öldü," der. Küçük çocuk sakinleştirilir. Ancak tekrar haykırarak uyanır. "Babam boğuldu." Bir ay sonra babanın ölüm haberini alırlar. Güverteden denize düşmüştür. Dul eşi çocuğun gördüğü kabusları hatırlar. Bunun bir mucize olduğu söylenir. Herkes duygulanmıştır. Tarihlere bakılır ve kabusla kazanın tesadüfi bir şekilde neredeyse aynı zamanda gerçekleştiği bulunur. Derken ikisinin de aynı gece, aynı saatte gerçekleştiği sonucuna varılır. İşte manyetizma ile ilgili bir gizem. Anlatıcı birden sustu. Anlatılandan oldukça etkilenen bir dinleyici, "Peki bu olayı açıklayabilir misiniz?" diye sordu. "Elbette beyefendi, sırrı çözdüm. Bu olay beni oldukça şaşırtmış ve aynı zamanda fazlasıyla rahatsız etmişti. Ancak ben, gördüğünüz üzere böyle şeylere inanmıyorum. Diğer insanlar inanmaya başladıkları anda ben şüphe etmeye başlıyorum. Hiçbir şey anlamadığım zaman ruhlar arasındaki bütün telepatik işlemler hakkında şüphe etmeye devam ederim. Sadece benim şüpheye düşmem bile yeterli olacaktır. Sonuç olarak aradım, taradım ve sonunda eşi balığa giden tüm kadınları sorguladım ve kendileri ya da çocuklarının 'Babam denizde öldü,' diye bağırarak uyanmadıkları bir hafta olmadığını öğrendim." Her gün böylesine korkunç ve olası bir kaza hakkında konuşup durmadan bu duruma inanıyorlar. Dolayısıyla bu kehanetlerin sıklığıyla bir ölümün aynı ana denk gelmesi oldukça basit bir tesadüf. Birdenbire bunu bir mucizeye dönüştürüyoruz. Çünkü aniden görülen diğer bütün rüyaları, bütün işaretleri
onaylanmayan bütün o kıyamet alametlerini unutuveriyoruz. Kendi adıma 8 gün sonunda gördüklerini unutan en az 50 başka kişiyle konuştum. Ancak gerçekten de adam ölürse unuttuğumuz o anı yeniden canlanacak ve bazılarımız bunu Tanrı'nın müdahalesi olarak görürken diğerleri telepati olarak niteleyecektir. Sigara içenlerden biri, söylediğiniz oldukça makul ancak diğer öykünüzü de dinleyelim isterseniz. Ne dersiniz? Dedi. İkinci öyküm oldukça hassas bir olaydır. Bizzat benim başımdan geçti. Ancak kendi değerlendirmeme bile karşı koyuyorum. Asla hem adil yargıç hem de jüri olamayız. İşte başımdan geçen. Sosyetik ilişkilerim arasında bir kadın vardı. Asla hayalini kurmadığım, hatta dikkatlice bakmadığım, fark etmediğim bir kadın. Çirkin bir kadın olmamasına rağmen onu önemsizler sınıfına koyardım. Gözleri, burnu, ağzı, herhangi birinde olabilecek saçlarıyla bana oldukça basit görünmüştü. Düşüncelerin sadece tesadüfen yoğunlaşabileceği, üzerinde durmak istemeyeceği, arzuyu ateşlemeyecek varlıklardan biriydi. Neyse, bir akşam yatağa geçmeden önce şöminemin yanında mektup yazarken, baştan çıkarıcı düşüncelerin ortasında bir süre kalem elimizle düşüncelere daldığımızdaki gibi zihne hafifçe dokunup geçen görüntü geçişleri hissettim. Sanki hafif bir esinti ruhuma dokunuyor, kalbimi hafifçe titretiyordu ve aniden hiç sebep yokken, herhangi bir mantıklı düşünsel bağı yokken, açıkça sanki dokunuyormuşçasına baştan ayağa kadar tek bir kumaş olmaksızın adını söylediği 3 saniye dışında üzerine düşünmediğim bu genç kadını gördüm. Birdenbire daha önce farkına varmadığım tatlı bir çekicilik, süzgün bir cazibeyle bir yığın güzellik fark ediverdim. Bende bir kadının peşine düşmenin bizi sokacağı endişeli aşk duygusuna benzer bir duygu uyandırdı. Ancak üzerine fazla düşünmedim. Yatıp uyudum ve bir rüya gördüm. Hepiniz şu benzersiz, sizi olanaksıza götüren, geçilmez kapıları açan, beklenmeyen zevkleri ve girilemeyen kucakları tattıran düşlerden görmüşsünüzdür, değil mi? Aramızdan hanginiz bu karışık, sinir bozucu, soluk soluğa uykularda olağanüstü bir keskinlik duygusuyla sanki ruhu meşgulmüşçesine direndi, kucakladı, yoğurdu, sahip oldu? Peki bu güzel şanslı rüyaların hangi insanüstü zevkleri getirdiğini fark ettiniz mi? Sizi hangi çılgın sarhoşluğa attığını, hangi ateşli kasılmalarla sizi sarstığını ve hangi sonsuz hassasiyet, sevecenlik, delicesine sarhoşluk, baygın ve sıcak kalbinizi bu sevilesi, acımasız ve gerçeğe benzeyen hayalle zorladığını. Bunların hepsini unutulması güç bir şiddetle hissettim. Bu kadın benimdi. Öylesine benimdi ki muhteşem ama kafi gelmeyen rüyamdan uyandıktan uzun süre sonra bile teninin muhteşem sıcaklığı parmaklarımda kaldı. Teninin kokusu zihnime işledi. Öpücüklerinin adı dudaklarımda, sesi kulaklarımda kaldı. Belime sarıldığında dokunuşu, ateşli çekiciliğindeki şefkat içime işledi. O gece 3 kez daha aynı rüyayı gördüm. Gün doğduğunda bende bir saplantı olmuş, sahibim olmuş, zihnimi ve hislerimi ele geçirmişti. Öyle ki bir an bile onu düşünmeden duramıyordum. Sonunda ne yaptığımı bilmeksizin giyindim ve onu görmeye gittim. Merdivenlerine geldiğimde öyle bir duygu içindeydim ki titriyordum. Kalbim çarpıyordu. Şiddetli bir arzu başımdan ayağa dek içimi kaplamıştı. İçeri girdim. Adımı duyunca doğruca ayağa kalktı ve birdenbire bakışlarımız şaşırtıcı bir şekilde birbirine kenetlendi. Oturdum. Pek oralı olmadığı birkaç saçmalık geveledim. Ne demem ya da yapmam gerektiğini bilmiyordum. O yüzden aniden üzerine atıldım ve sıkıca sarıldım. Rüyada gördüklerim öylesine hızlı bir şekilde, öylesine kolayca, öylesine delice gerçekleşmeye başladı ki uyanık olduğumdan şüphe ettim. 2 yıl boyunca sevgilim oldu. Bu olaydan ne sonuç çıkartıyorsunuz diye sordu dinleyenlerden biri. Anlatıcı tereddütte kalmış gibiydi. Çıkardığım sonuç,
Tanrı aşkına, sadece bir tesadüf olduğu sonucuna vardım. Kim bilir, belki de dikkat etmediğim bir bakışı bana bunları yaşatmıştı. O gece belki de bilincimizin alelacele bakıp geçtiği, o an için gözden kaçmış ve sonradan zihnimizin bize hatırlattığı şu gizemli ve bilinçaltına dair anıların birinden fırlayıp gelmişti. Ne derseniz deyin dedi misafirlerden biri. Ancak bu olaydan sonra hala manyetizmaya inanmıyorsanız oldukça nankörsünüz demektir değerli beyefendi.